Khristu sungah kong it thuzui ute naute, tuni lungdamna Lai Siangtho Matthew a lian 7 a tang 1 pan 5na ciang i sim hi. Tuni in ah Topa Jesu in ah, note in thukhenna na thuak loh nadingun midangte tungah thu na khen kei un, ci-in ah hong vaikhak hi. Eite in ah midangte tungah thu i khen kei leh eite tungah zong Topa in ah thu hong khen lo ding hi. Eite hong hehpih ding hi, cihna ahi hi. Midangte in ah eite tungah a man lo in ah thu hong khenna ahi zongin, eite hong gensiatnate ahi zongin, i thuak tak ciangin ah a nuam kuamah i om kei a, thuak hak i sa tek hi. Ahi zongin ah eite in ah midangte in eite tungah thu hong khen ding i ut loh hangin midangte tungah thu i khen baih nuam pahpah hi. Thukhenna i pia nuam pahpah hi. Tuni in ah Topa in ah midangte tungah thu i khen loh nadingin ah tuni in ah Topa in ah eite hong gen hi. Tua bangin ah thukhen nopna lungsim i neih tak ciangin i phawk dingin ah bang ahi hiam? I mit sungah singluang mu in ah tua lakhia in ah i paihkhiat khit tak ciang bekin ah i sanggampa mit sungah a tang ninthem mu in ah i lakkhiatsak thei pan ding hi, ci-in ah tuni in ah Topa in ah hong gen hi. Cihnopna in ah midangte tungah thusia ahi zongin, a nemna ahi zongin, ginat lohna ahi zongin, tuate khatpeuh sangin ah eite sungah om ginat lohna in ah lianzaw hi, paihhuaizaw hi, ci-in ah tuni in ah Topa in ah eite hong phawksak ahi hi. Eite in ah midangte i thu khempeuh eite in ah i thei thei kei hi. Amaute in ah bang hangin ah hih bangin gamta a, bang hangin ah hih bang dinmun ah om a, cih eite in ah i tel zo ban kei hi. Amaute i tuakkhak haksatna, ze-etnate, a phulkhak uh gentheihnate eite in ah a theipih hi leng, amaute mun ah ei le ei kiguangin hi lehang, eite zong thu i khen nop mite zah in ah eite in ah i hoih zawh lohna mel kithei lo hi. Tua manin ah tuni in ah eite in ah midangte thu i khen ma in ah ei le ei i ki-et masak ding, eite amaute i mun ah kibulh in ah ei le ei i ki-et ding. Tua in ah eite midangte tungah thukhen nopna lungsimte hong vengsak ding hi, ci tuni Topa in ah eite hong gen ahi hi. Mihingte in ah thu i khen tak ciangin ei i ngaihsutna tawh ahi zongin, ei i theihna ciang tawh ahi zongin, ei i deihsakna tawh ahi zongin, eite in ah thu i khen thei hi. Thukhen mangpa, a mana thukhen Pasian bek om hi. Bang hang hiam cih leh Pasian in ah a puatham tawh mite thukhen lo a, lungsim tawng tawh bek thukhen hi. Lai Siangtho Lui sungah eite in ah i et tak ciangin Samuel in ah Jesse tapate kumpi ding sathau nilh dingin ah sawlna a ngah tak ciangin a tapa sagihte Jesse in ah hong lak masa hi. Amaute in ah a tha zong uh hoih hi, zong muanhuai hi, zong pil hi, siam hi. Tua ahih manin ah Jesse in ah muang ahih manin ah hih a muan a tapate sathau nilh dingin ah lak hi. Ahi zongin ah hihte khempeuh Topa in teel lo hi, ci-in ah Samuel in ah gen hi. Na neih na tapate hih teng bek mah hiam, ci-in ah Jesse tungah dong hi. Ahi zongin ah a muanhuai lo pen, a neu pen, naupang mawl ci-in ah a koih uh ahi, tuucing in ah gamlakah a om David pen Topa in ah na teel in ah kumpi dingin ah sathau na nilh hi. Cihnopna in ah Pasian in ah mihingte tungah thu a khen tak ciangin a puatham etpi huai tawh amah in ah mi na mu lo in ah amaute i lungtang tawng na mu hi, cih tua eite hong phawksak hi. Ahi zongin ah ei mihingte i hih leh a puatham tawh, i mitmuh tawh eite in ah thu a khen mite i hi hi. Tua manin ah Topa Jesu in ah eite midangte thu i khen pahpah loh ding, eite i mitmuh, eite i ngaihsutna tawh, eite in ah thu i khen pahpah loh ding tuni in ah Topa in ah eite hong gen ahi hi. Paubanna a nei lo, a gen bang lo mi khat beek i om loh mah bangin ah, hoihna a nei lo, phathuaina a nei lo mi khat beek om tuan lo hi. Tua manin ah eite in ah mite i siatna vive i muh sangin ah mite i hoihnate a mu a zongte i hih ding zong thupi hi. Tua manin ah tuni in ah Topa in ah eite thukhenna i thuak loh nadingin ah, midangte tungah thu i khen loh nadingin ah tuni in ah Topa in ah hong gen mah bangin eite in ah midangte thu i khen ding sangin, midangte i siatnate i muh ding sangin, midangte i hoihna phatnate a zong le a mute i hih tawntung nading le eite khat ciat in ah midangte tungah thu i khenna tawh i kiphatsaknate, ei i hih zawhnate a kipholak nuamte hi lo zaw in ah, ei i kiphatsakna, kiletsakna, midangte sangin ah hoihzaw ing ci-a i kisaknate in ah midangte tungah thukhennate a piangsak ahihnate phawk in ah, eite kiniamkhiatna tawh eite i hoih lohnate phawk tawntung a, kiniamkhiatna tawh ei le ei ki-en masa in a kipuahpha zo tawntungte i hih theih nadingin ah i nuntaknate ah hanciam ni.